Oke, Jul, sudah siap. Ini hari penembakanku. Jadi jangan lama-lama ya. Ayolah. Rom, mending kamu jangan nembak Vina. Kenapa? Vina tuh nggak seperti yang kamu bayangkan, Rom. Kamu bercanda kan? Kali ini aku serius, Rom. Aku nggak bercanda. Maksudmu apa? Vina itu tidak seperti yang kau bayangkan. Kamu tuh cuma dianggap coro, Rom, sama si Vina. Coro? Ya, komedi romantik. Cuma dianggap tawa candanya si Vina itu aja. Oh, gitu. Pertama, kamu yang motivasi aku buat deketin Vina. Kedua, kamu ngajarin trik-trik cinta buat menarik perhatian si Vina. Sekarang, kamu malah ngelarang aku buat nembak Vina. Jangan-jangan kamu ya yang mau deketin Vina. Kamu mau nembak dia kan? Ya kan? Enggak percaya sama kamu. Rom, dengerin aku, Rom. Si Vina itu tidak seperti yang kamu bayangkan, Rom. Apa maksudmu? Vina itu tidak seperti yang kamu bayangkan, Rom. Enggak butuh sahabat sama kamu. Percaya, Rom, sama aku, Rom. Percaya, Rom. Enggak butuh sahabat sama kamu. Nembak Vina karena dia bakal nerima aku. Dia tuh sayang sama aku. Dia tuh jadi nanti. Kita temenan aja ya. Sebenarnya aku suka sama kamu. Soalnya kamu unyu kayak guguk aku di rumah. Namanya juga Romeo. Lah ini pacar aku. Mas. Makasih ya udah dikenalin. Well, this is the end. Benar kata pepatah, penyesalan itu selalu datang terakhir. Benar juga kata Julian. Aku tuh hanya dijadikan coro oleh Vina. Coro. Paling enggak, aku masih percaya kalau ada kesempatan kedua dalam hidup ini. Jul, kalau waktu bisa diulang dan kalau tahu akhirnya jadi seperti ini, aku mending milih gak temenan sama kamu dari TK. Aku akan biarin kamu dikebukin masal waktu itu, juga ngebiarin bekal kamu diambil sama gerombolan itu, gerombolan berandalan. Kalau kamu mau tahu, Jul, kenapa aku gak mau kenal sama kamu setelah ini? Itu karena kamu terlalu sering ngisi lubang di hatiku sebagai seorang sahabat.
Dan ketika kamu sekarang udah gak ada lagi buat aku, lubang-lubang itu semuanya terbuka, Jul. Dan yang paling parah, yang membuka lubang itu sendiri aku. Maafin aku, Jul, karena selalu nganggep bodoh kamu. Padahal aku lebih bodoh dari kamu. Ya, aku bisa terima kok kalau kamu gak mau maafin aku. Aku memang bodoh. Aku sekarang pergi, Jul. Mau kemana lu, Rom? Well, this is not the end. I was wrong. Kita gak akan pernah tahu apa yang akan terjadi dalam kehidupan kita. Kadang-kadang kan ada twist dalam kehidupan kita yang akan mengubah cara pandangan kita. Namaku adalah Romeo, dan sesuai dengan namaku, aku akan membagikan kasih yang aku miliki kepada sesama yang membutuhkan, no matter who you are.